Hello everyone and welcome back. Ba Mamseleku o boditse Mmakwabe gore yena wa makala ge batho ba bolela gore go tla jwang gore ba Mamseleku a ratane le Mangwabe le mosadi o mo botse ka mogo gore a lokela ke gore a ka ratana le yena. Ke re jwale banna ba bang ba shetse ba bone Mangwabe ba nyaka go ratana le Mangwabe nako ka mokana ne ba sa bone Mangwabe ba nyaka go ratana le Mangwabe gane jwale Mangwabe ke ga thabile a re eng what ke ga thabile gore kante batho ba lefase le ampona gore ke nna o mo botse ba bona gore a ka tshwanela go dula estenjini sorry ge ile gore ba bona gore ai nka phuma lapa nka phuma ngizoithola intota e leng gore ke tlo owna ke le one so ba Mamseleku a re e seng ka mosadi yaka e seng ka mosadi e leng gore ke a mo rata a ke dumele gore go na le monna mongwe e leng gore a ka tla ratana le wena Mangwabe nako ka mokana ga bona be ba le kae ge ba sa bolele gore bona ba nyaka go ratana le wena ba itlo bolela gane jwale gore wena a swanela go ratana le nna wena ke wena mosadi o mo botse a ke re be ba sa bo bone bobotse jo bo bone ke nna gore o mosadi o mo botse ka go tšea ka go kgetha ka go nyala ka go dira mosadi yaka jwale a gona le gore motho mongwe o tlotla a tla bolele gore nna ka swanela go ratana le wena e le mang yena so ga nyake selo ba Mamseleku ka basadi ba le ba gago ba ba botse ga nyake go kwa selo le ge e le gore botse boela bo le mola o sa nyaka no bo oketša ka lebaka la bana bao ba bantši bao e leng gore o a ba nyaka ke tšona tšeo tša uThando Nesthembu and thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.